Bonjour, moi c'est Nicolas. Alors aujourd'hui, nous allons réaliser un pain au cumin avec des amandes et des raisins avec le four Morphy Richards que vous retrouverez chez Courts. Courts Mammouth, your home is here.